بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай рузба а къобалдойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен дикачу, Шен цӀеначу лайшах дойла вай. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вайна тӀе бан герга болуш хила болуш болу и мархи бутт, оцу мархи батте догӀийла вай. Оцу мархи батта бан ма-безза лерам бинчарах дойла вай. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Шен къинхетам бойла-кх вайх. Вайна мархи бутт бан дукха хан ца йисина, иншааллахӀ, кхин цхьа рузба догӀур ду вайна. ТӀедалале, Дала мукъалахь, тоба дарх лаьцна, уже вай мархи баттана кечамаш бийр бу вай. Дала мукъалахь, Дала гечдойла-кх вайна. Дала тобанаш къобалдойла-кх вайна. ТӀаккха вай хӀинца охьадуьйцуш, охьадогӀуш хила долуш долу къинош кхидӀа хьахор ду вай. АллахӀ Дела дукха шайна оьгӀазвахана волуш, Дела шайга хьозур воцуш хила долуш долу къинош охьадуьйцуш, охьадогӀуш дара вай. Царах цхьаъ ву шен да-нанна гӀо верг. Шен да-нана царна дика воцург, иза а оцу юкъа вахана. Оццул шен ден-ненан сий ца дар, цаьрца дика ца хилар, иза гӀехь къа хилла ца Ӏаш, хӀокху къинош юкъа деана иза. АллахӀ Дела шайга хьозур воцуш, АллахӀ Дала шайн къинош гечдийр доцуш бу уьш аьлла. Оццул чӀогӀа Далла гергахь ца дезна ду а доьзалхо шен да-нанна гӀо хилар. Шеца декъашхо ма велашне аьлча, Дала геч ца деш хила долуш долу къа ду шеца декъашхо вар. Ширк дар, куфралла дар, АллахӀ Ӏалашдойла вай цунах. Оцунна улле хӀоьттина цо, шена цхьанна Ӏибадат де, шеца декъашхо ма ве аьллачу хенахь, шайн да-нанна дика хила аьлла. Оццула хьалха даьккхина ду а и да-нанна дика хилар. Амма царна гӀо хилар иза, хӀинца вай охьадуьйцуш, охьадогӀуш хила долуш долу даккхий къиношах ду иза, ирчачу къиношах ду. Шен да-нанна а гӀо волчун цӀа а шен дахарехь беркат хир дац цунна. Беркат хир дац цунна, эхартахь доккха къа дина АллахӀна хьалха дӀа а хӀуттур ву иза. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. АллахӀа Къуръан чохь боху, АллахӀ Дала омра до шуьга шена цхьанна бен Ӏибадат ца дарца. И Ӏибадат АллахӀан бен дан йиш йолуш дац иза. Аьлла, и Ӏибадат ахь цхьанна дӀа ма хьовззийнехь, ахь галдолуш ду и ша дерриге а. Динах вухуш, куфралле, ширкалле вухуш боху бу иза. Ӏибадат АллахӀан бен дан мегаш дац. И аьллачул тӀахьа АллахӀ Дала тӀехӀоьттинарг хьовсанаш, къинош дуккха а ма ду. Къинош дуккха а ма дай, даккхий къинош дуккха а ма ду. Амма хӀетте а АллахӀ Дала шайн да-нанна дика хиларца омра до ша шуьга аьлла, оццула хьалха даьккхина, хьадалийна ду иза, дуккха а омраш доллушехь, дуккха а белхаш боллушехь. АллахӀ Дала кхечу аятангахь хоьттий, шена шукур дар, шен да-нанна, доьзалхочо шен да-нанна шукур дар, иза шена шукур лаьрра цо. Оцунах хоьттина цо: أن اشكر لي ولوالديك, шена а шукур де, хьайн да-нанна шукур де аьлла. Оцу шена шукур дарна улле хоьттий цо, хьайн да-нанна шукур дар. Хьайн да-нанна баркалла алар. Хьайн да-нана хьайн жима волуш дуьйна хьо кхиаварна, царна цаьрца дика хилар, къинхетаме хилар, комаьрша хилар. إلي المصير, шега шу доьрзур ду шуна боху. وبر الوالدين طريق لسعادة الدارين. Эс шен да-нанна дика хиларра, иза дуьнен чохь, эхартахь а декъала хиларе некъ бу иза. Шен да-нана дика верг иза дуьнен чохь ирсе хир ву шуна. Кхана догӀучу къематденахь а АллахӀ Делан пурбанца ялсамане чу и вахарца, эццахь декъала хир ву иза. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаттар кхолладелча, шен да-нанна дика хилча, дуьнен чохь, эхартахь а цуьнан Дала ирсе дахар ло, цуьнан аьтто бо цуьнан бохуш хила болуш болчун бух хӀун бу те аьлча, Делан элчан къамел ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. Милла валахь, боху элчано, милла валахь, шена АллахӀ Дала шен ризкъангахь шорто ян лаьаш верг милла валахь, шен тӀаьхье беркате йолуш хьалакхиа лаьаш верг и валахь, шен тӀаьхье тӀаьхьа, хаза ийман чохь а йолуш. Цо а хӀоттийла шен гергарло боху. Ткъа уггар чӀогӀа ахь гергарло хӀотта дезаш верг, иза хьан нана ю, хьан нана ю, хьан нана ю, тӀаккха хьан да ву. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега хаттар дичи, аьлла-кх, Элчане хаттар динера: ас уггар чӀогӀа лела везаш верг, ас уггар чӀогӀа гергарло лело дезаш верг, ас уггар чӀогӀа пусар дан дезаш верг, ас уггар чӀогӀа шен лерам бан безаш верг мила ву аьлла. Пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: хьан нана ю. Юха иза хаттар дира: хьан нана ю. Юха иза хаттар дира: хьан нана ю. Юха хаттар дича: хьан да ву. Цундела оццул доккха ду иза ден-ненан цаьрца дика хиларий, оцунах лаьцна дийца дукха дара. Вай дуккха Ӏемашкахь дийца а дийцина иза. Иза да-нанна дика хилар АллахӀ Дала омра дина тӀедожийна болх бу иза. Иза да-нанна вон хилар Дела оьгӀазвоьдучу даккхийчу къиношах ду, цундела доьзалшна хаа деза, ша а шен нанна хьалха уф аьлчи, ша Делан дозанаш хадош вуй хаийла цунна. Уф ма ала баьккха АллахӀ Дала хьайн да-нанна хьалха. Уф! Кхидерг-м хьехам ма дехьа. Я цо аьлларг дан воьдуш хир ву хьо. ХӀетте уффай аьлла хьо дӀавахана, тӀаккха а Дала хьоьга иза а ма де боху. Оццул чӀогӀа лела дезаш ду и да-нана. Иза да-нана вон хиларх лаьцна дуккха а дийца дара вай, делахь а вай кӀез-кӀезиг хӀара къинош билгалдохуш, охьадохуш ду, цундела тӀаьхьа кхачо йийр ю вай. Иштта аса даккхийчу къиношех ду хьуна: المرأة المتشبهة بالرجال. Тегаршех таръяла гӀерташ хила йош йолу зуда. Тегарийн хӀуманаш, тегарийн амалш, тегарийн къамел, тегарийн духар, тегарийн санна эхь-бехк доцуш наха юкъа ялар, тегарийн санна кечъялар. Иза мегаш дац. Иза даккхийчу къиношех ду иза. Вай дайша-м и хӀума дукха чӀогӀа лардеш, зудчуьнга корта куй ца тиллийтара. Суна дага а догӀу, шуна кхин дага а догӀур ду иза. Куй ца тиллийтара. Тега хӀума ду иза. Ма тилла корта куй олий. Иза цхьана хӀуманах хьаэцна цара и хӀума. Зуда тегех цхьана а агӀор тар ца ялийтара, и хӀума гуттар а чӀогӀа хьалаьцна дара цара. Цундела цара аьттар корта куй ца тиллийтара. Кхидерг-м хьехам ма де. Тахана дӀахуьйту, тегарех халха буьйса хьан зударий бохьун. Цхьа а эхь-бехк долуш блогерш а хилла. Со хӀара Ӏуьйранна хӀара дӀайоккхуш ю со, со хӀинца хьоьхуш йолуш ю со, ва хӀинца со тахана, хӀинца со чӀепалгаш деш ю со, блогерш а хилла. Марехь болу зударий, мажошна майрош а болуш, марехь болу зударий, блогерш а хилла тахана, ютуберш а хилла, Инстаграм чохь массанхьа хьакъехь де подписчик хьагулбахе, къахьоьгуш зударий бу-кх вай. Эхь, бехк мича дахана, гӀиллакх, гӀуллакх мича дахана, чохь волуш волу борша стеган боршалла мича яхана те? Эхь ма ду иза. Оццул эхь муха довр ду зудчуьнгара? И эхь дӀа ма деллинехь, ша дерриге дӀа ма делла цуьнан. Эхь ели и тӀаккха. Хьаьнца божас къамел дийр ду хьуна цо, миччахьа тӀе а ян хуу дуьйцур ду хьуна цо, хьаьнге телефон цо тухур ю хьуна тӀаккха, кхидерг цо дан а там бу-кх хьуна тӀаккха. И новкъа яьккхинарг тӀаккха цуьнан майра ву. ХӀунда аьлча цо цуьнан дола ца дина, дайюс и волу дела. Дайюс хӀинца тӀехь вай вуьйцур ву. Дайюс мила ву? И шен зуда блогер а йина, цо цунна капек яьккхичхьана, цо хьуна чу кампет еачхьана, бен дӀайоцуш. И зуда божаршка гичи, и божарша цуьнга бӀаьргаш къерзийчи, божарша цуьнга язийчи, я цуьнан зудчо цаьрга язийчи, телефонаш йичи, бен дӀайоцуш верг дайюс ву. Иза хӀокху тӀехь долчу къинош юкъавогӀур ву иза. Зуда муха хила еза хьуна аьлча, эхь, бехк долуш хила еза иза. Цуьнан шен юьхь гайта, шен дегӀ гайта, шен аз хазуьйтуш къамелаш да а божаршна хьалха охьа а хиъна, аудиторина хьалха охьа а хиъна, лела бакъо йолуш яц и зуда. Эхь, бехк цуьнгахь хила дезаш ду, и эхь, бехк цуьнгахь дац, цуьнгахь дин дац. Йолкх хьарчадарх ца тоьу корта тӀе. Ца тоьу иза. Цундела вай иштта болуш болча оцу зударшка дӀабогӀу, божаршех тарбала гӀерташ, шайн зударийн хӀуманна тӀера дӀа а бевлла, божарийн амале гӀерташ хила болуш, духарций, къамелций, леларций, арачу бовларций, азций, массо а хӀуманций, божаршех тарбала гӀерташ хила болуш болу зударий, АллахӀ Дела цаьрга хьожур ма вац. АллахӀ Дала шайн къинош Дала, къиноша цӀанбийр ма бац уьш, царна тӀаккха Дела оьгӀазло ма ю. Боккха болх бац и тӀаккха. Тахана хӀара гай юьзчхьанна тоьуш. ХӀара хӀинца хьайна нӀаьнеш юур йолу хӀара гай. ХӀара нӀаьнеш юур йолу хӀара гай. ХӀара дегӀ, хӀара чалх бахьана долуш, хӀара дин доьккхина, хӀара массо а хӀума йоьккхина, дӀалелар ду доккха хӀума. Со майра ву бохуш, тӀаккха волавелла лелар ду доккха хӀума. Цхьа лом хила тӀаккха наха юккъе волу. Лом муха хуьлу, зуда иштта дӀалелаш йолу? Цунах лом хуьлийла ма дац. Лом муьлхарг ду? Шен хӀусамненан дола дийриг ду-кх лом. Массо а агӀор шен хӀусамненан дола дийриг иза лом ду. Вукхунах хӀун ала мегар ду шуна? Я къамелций, я леларций, я духарций а зуда стагарех таръяла гӀертар, иза даккхийчу къиношех ду иза. Цуьнгахьа бусалбачу нахана юкъахь боккха бохам бу. Тахана вай замангахь вай хьала ма-аллара, къаьсттина иза интернет чохь чӀогӀа баьржина бу и белхаш, дӀа а хӀутту. ХӀинца кхин цхьа бохам дӀаболабелла вайна. Я йогӀе, охьа а хой, оккхул хьиджаб тилла охьа а хой, дин дийца охьаховша буьйлабелла хӀинца цхьаболу зударий. Дин дийца охьа буьйлабелла. Цара зударшна, майрашна юкъахь болуш болу бохам буьйцу цара иза охьа а ховший. Ва субханаллахӀ! Ва субханаллахӀ! ХӀокху дӀахӀоьттина хьехам беш а цхьа дийца там боцуш, цхьадолу хӀуманашна тӀехула лелхаш Ӏаш тхо ду? ХӀорш охьа а хевшина зударий тхуна дӀабуьйцуш бу. Иштта мега, вуьшта ца мега. СубханаллахӀ! Аса нах цецваьккхина-кх со. Эцу зударел чӀогӀа цецваьлла сан керта болу божарша. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ олу. Иштта балгӀан. Цундела и доккха ду иза. Аса йижаршка вай боху, тавба де. АллахӀ Делан оьгӀазлон кӀел ма гӀо. Ма леладе и хӀума. ВаллахӀи, хир бац шуна дика боху цунах. Церан божаршна хӀинца хӀара тӀедогӀуш хила долуш долу къа, хӀара хьадуьйцур ду вай. И хӀун ду? Ад-дайюс. Шен зуда божарша гичи, ца гичи, бен дӀайоцуш верг. Шен зуда дӀахьулъелла хилчи, ца хилчи, бен дӀайоцуш верг. Шен зудчо мича телефон тоьхчи, и мича хи, машенчу хи дӀаяхчи, мича яхчи, бен дӀайоцуш верг дайюс ву. Иза шен доьзалехь, шен йоӀца долу хӀума хуьлийла иза, я шен хӀусамненца долу хӀума хуьлийла иза, цара хӀуъа лелийчи бен дӀайоцуш, цара цхьа а ревность йоцуш хила волуш волниг дайюс ву иза. Шен зудчуьнга я шен йоӀаршка дӀахьулло а ца боху цо, хьиджаб тилла а ца боху цо, гӀуллакх доккхучухула ма лела а ца боху цо, дӀахецна бу-кх. Иза дайюс ву, иза Далла гергахь а цуьнан боху чӀогӀа ирчий бу, доккха жоп доьхур долуш боху бу цунах. Уьш берриш а, и зудчун хьокъехь, и дайюс хьокъехь, и шен да-нанна вон хилар хьокъехь, уьш дерриш а схьагулдеш, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хьадисанга хьагулдина уьш. Хьовсалаш хӀинца. Саласатун, кхоъ ву аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ла янзуруллаху илайхим йовмал къиямати, къематдийнахь, вай дерриш а хьа а гулдина, дӀахӀиттинчу хенахь, АллахӀ Дала шен цхьаболу лайшна гечдеш, шен цхьаболу лайшна къинхетам беш, шен цхьаболу лайшна цаьрга къинош доллуш, и къинош Ӏадда дитина уьш ялсаманен чу бохуьйтуш, цхьаболнашна элчанаш ши шапаӀаташ кхаьчча, цхьаболнаш Ӏеламчу нехан шапаӀаташка кхаьчча кӀелхьарбевлла, цхьаболнаш тӀаккха гӀазоташ шапаӀаташ дина уьш кӀелхьарбовлуш. Оцу хьолехь болчу хенахь, Делан къинхетам ма бай иза, хӀокхуьнга хьоьга шапаӀат дайта хьуна кӀелхьарваккхар. Пайхамаре шапаӀат дайтина цхьа дакъа кӀелхьардаккхар. Делан къинхетам ма бай иза. ХӀуъа дина, хӀу яра, эццахь хӀу дина кӀелхьарвер вара те бохуш, уггар адам бӀаьрзаделла, кхераделлачу дийнахь, АллахӀ Дела шайга хьаьжна воцуш йолу категори ю хӀара. Уьш муьлш бу? Кхоъ ву. Хьалхарниг, ал-Ӏакъу ли валидайхи, цхьа ваха гӀиркха, шен да-нанна гӀо верриг ву иза. Шен да-ненца царна дика вац иза. Шен ден-ненан сий-пусар деш вац иза. Цаьрца комаьрша вац иза. Цаьрца къинхетаме вац иза. Цаьрца къамел царна хаза вац иза. Ал-Ӏакъу ли валидайхи, шен да-нанна гӀо верг, хьовсалаш, хьалхарниг и ву. Муха бу тӀаккха цуьнан бохам, муха мел тиша бу цуьнан бохам? Дуьнен чохь-м ладда тхуна дӀа вехар ву иза. Кхана догӀуш къематдийнахь хӀун дийр ду цунах? ШолгӀаниг, вал маръату ал-мутараддилату ал-муташаббихату бир-риджал, божаршах таръелла, божарийн амал хьаэцна, царах таръелла гӀерташ, къамелца, леларца, духарца. Царах таръелла гӀерташ хила йолуш йолу зуда, иза ю шуна боху шозлагӀа. Шайн эхь-бехк а дайна, тӀаккха шайн сом хилчхьанна а, хӀинца а юкъа хьахделлачуьра манекенаш гайтара, хьалха манекенаш тӀе а юллий гайтара и духар. ХӀинца тӀе а йогӀуш, ДӀа а са сецча, хӀинца иштта хьагойтуш ю уьш. Хьарам ма ду иза. СубхьаналлахӀ. КхоалгӀаниг дайюс ву, элчано хьахийна. Дайюс. ХӀинца вай хьахийра иза. Шен доьзалехь мункар дош долу хӀума далахь, и мункар дош долу хӀума дӀа ца доккхуш верг ву иза. ХӀара мегаш дац, хӀара ма дел, духарш дан догӀал, ламаз дел, хьо цхьана метте а ца йоьду, чохь Ӏел, гӀуллакх дац ма гӀертал бохуш, шен доьзал дола деш воцуш хила волуш волу стаг иза дайюс ву. Эцу кхаьнга АллахӀ Дела хьожур вац. Кхана долчу къематдийнахь эцу кхаьнга АллахӀ Дела дан хьожур вац. وثلاثة لا يدخلون الجنة, юха а боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоъ ялсаманен чу гӀур вац хьуна, юха хьахийна АллахӀ Дала: العاق لوالديه, шен да-нанна гӀо верг ву шуна. العاق لوالديه, шен да-нанна гӀо верг ву шуна. Зударша боху, хьалха а даьккхина, шен да-нана цхьана соно таӀийна лаьтташ верг ву шуна. Тахана бу шуна, бийца йиш яц, бийца йиш яц, цӀераш яха йиш яц, чорт бу. Шен зудчо аьлларг чекхдоккху, и да-нана дӀа а таӀийна, кхетахь дистхила, Ӏа яккха а ца даьхна. И да-нана кхера а дина, Ӏада а дина Ӏаш. ХӀунда цо хӀун дийр ду, ша Ӏадина, ша кхерина охьатаӀийна хилча? ХӀара ма ву охьатаӀийна. Кхоъ ялсаманен чу гӀур вац аьлча, хьалхарниг юха а хьавали, элчано да-нанна гӀо верг ву. والمدمن الخمر, аса маларх тоба ца деш, и маларш молуш верг ву. И аьлча, и къаркъа молуш бен суна лебуьллу. Ва ас бохуш хӀума дац иза, хӀокху Делан Элчано бохуш дай иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо аьлларг дӀабохуш ву со. Суна ма лен, суна неӀарт ма кхайкхадайша, хьан молчаьрга боху ас. والمدمن الخمر, Делан Элчано, хьо ялсамане чу гӀур вац боху хьоьга. Тоба дина ас малар хьо юха ца валахь, хӀай, хьуна гӀуллакх деш ву-кх со, хьо кӀел а ваккха гӀерташ ву-кх со. Къаркъа мел молуш верг суна луьйш, суна неӀарт кхайкхо, аш кхайкхина неӀарт суна кхочур ду. Делан Элчан къамел аш шуна дӀадийцинера аьлла, сан неӀарт аш аьлларг суна кхочур ду, дац дера. Хьаьвзина шуьга гӀур ду-кх шу неӀалт. Сом Делан Элчано боху дӀабохуш ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дитайша и малар Ӏад. Ма мийлайша и къаркъанаш. Ма кхехьайша и къаркъанаш. Боху, хӀун боху вай? Хьан боху иза? Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхоалгӀаниг мила ву ялсамане чу гӀур вац аьлла волу? والمنان بما أعطى, ша елла хила йолуш йолу хӀума тӀехъетташ верг. Я ша бина хила болуш болу цхьа дика боху, я цхьана цхьа гӀуллакх динахь, и гӀуллакх даим тӀехдетташ. И нахе дуьйцуш, ас иштта гӀуллакх дина, ас бохуша, и нахана и дуьйца а дуьйцина ца темаш беш верг, иза кхоалгӀаниг ву аьлла. Цундела ша дина хила долуш долу дика тӀехдеттар, иза юкъадогӀур ду. Уьш ялсамане чу гӀур бац аьлча, цигахь долуш долу ма билгалдоккхуш, уьш ша дуьххьара ялсамане чу гӀур болчарах хир бац уьш ша. Цу тӀехь дерг, тӀаккха иза шайн кхидолу къиношка хьаьжна, ялсамане чу баха беза, я жоьжахатен чу баха беза, иза Делехь бу церан боху. Амма дуьххьара Дала къинхетам бина ялсамане чу гӀур бац уьш. Бакъ боху бац и тӀаккха. Эцу вахча остановка яц цига, отель яц цигахь. О, ваха веза хьо дӀа доцу. Жоьжахати чу кхосса веза хьо мел кхоьссина. Цундела кхерам боккха бу, хьай бусалба вежарий, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай, Ша реза мел воцу хила долуш долчу къиношех. АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь шайна, хӀинца говран дуьста олу-кх цунах, коьрта тӀе цуьнан тош. ЦӀерах, жоьжахатин цӀерах шайн дуьстанаш ордур долуш болчарах бу, шайгахь долуш долу Ӏилма, и дӀадийца, шайна цхьа а кхерам боцуш, и дӀадийца шайн йиш йолуша, шайгахь долуш долу Ӏилма хьулдина хила болуш болу нах, иза ша хьахбина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан син кхерам балахь. Хьо хӀаллаквийр волуш валахь амма, хьуна шарӀо бехказло елла хьуна. Хьайда хьуна, хӀума а ца волуш Ӏад Ӏа. Амма хьуна цхьа а кхерам боцуш хила долуш долу хӀумангахь, хьайгахь Ӏилма а далахь, хьайн дийца йиш йолуш долу хӀума, и хьулдина хьо Ӏад Ӏаш валахь, иза боккха кхерам бу. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀо динехь долуш долу хӀума шега хатта а хаьттина, и шен дийца йиш йоллуш я, и хьул цо динехь, и цо ца дийцинехь, цуьнан жоьжахатин цӀерах хила йолуш йолу дуьста юьллур ю цуьнан коьрта аьлла кхана догӀучу къематдийнахь. Цундела Ӏилма Ӏамадичи, и Ӏилма доккха аманат ду иза. АллахӀ Дала доккха жоп доьхур долуш хӀума ду иза. Цундела шен дийца йиш йолниг, шен ала йиш йолниг аьлла а, дӀа а волуш хила веза, тӀаккха адаманна дика а, вон а билгалдоккхуш хила везаш ву хӀора ву. Иштта АллахӀ Дела шайна оьгӀазвахана а волуш, кхана догӀучу къематдийнахь шаьш гӀиттон болчарах бу хьуна, харцонна тӀехь дуйнаш биъаш. Вай хӀокху хьалха жима хьаха дира иза, харцонна царна дуйнаш болуш йохк-эцалла лелаяр. Иштта аса юкъа да мегар ду хӀара, тӀаккха йохк-эцалла лелош вацахь, хӀетте харц дуй биъна, я харц тоьшалла дина. ТӀаккха и боху бара иза, Дела шайна оьгӀазвахана а волуш, кхана догӀучу къематдийнахь дӀавалур ву иза. Вай дайша дуй буучу хенахь муха биъна, муха баийна хаьа вайн гуттар а цуьнан бох боккхабеш, хӀунда аьлча цуьнан бох боккха болу дела, и кӀезиг хӀума доцу дела, Делан цӀарца бууш бу и дуй, Делан цӀарца харцо яра иза тӀех ирча долу дела, иштта харц дуйнаш биънаш беллаш а байна вайна, хӀаллакьхиллаш а байна вайна, лазарш деана хӀаллакьхиллаш а байна вайна. Цундела и харц дуй баар, иза кхерам бу иза боккха. Кхерам бу иза, Дала чӀогӀа лоцуш ву харц дуй биънарг. Цуьнан совнаха дуьнен чохь хьала а вахьа, мел ваьккхича а вала везар ву иза, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀна хьалха дӀахӀуттур ву иза, АллахӀ Дела шайна оьгӀазвахана а волуш. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من حلف على يمين وهو فيها فاجر», ша къа деш волуш ша дуй биънарг мила валахь, ша харцо ян хаьа цунна, ша нийса воций хаьа цунна. Делахь и дуй биъи цо. ХӀунда? «ليقتطع بها مال امرئ مسلم», цхьана бусалба стеган цуьнга цхьа меттиг хьаяккха, я цуьнга цхьа юкъадиллина хила долуш долу даьхни, и дуй биъи даьхни шега хьадаккха, я цуьнга цхьа хӀун гу елхьа дуьненан маслахьатан даьхни бахьана долуша, цуьнгара иза хьадаккхархьама, харц ша вуй хууш, харц дуй биънарг мила валахь, «لقي الله عز وجل وهو عليه غضبان», кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀна хьалха дӀахӀуттур ма ву, и АллахӀ Дела шена оьгӀазвахана а волуш. Цундела харц дуй баара иза чӀогӀа ирча белхаш бу уьш. Иштта аса юкъабохур бу, юучуьнгахь, молучуьнгахь, тӀеюхуш хила йолуш йолчу хӀумангахь шен барамелла совбевллаш, иза уьш хьахбина, иза чӀогӀа вон лер ду иза. Къаьсттина вуьзчий ца Ӏаш, тӀех яамаш юуш, иза яамах ца вузуша, веррига иза иштта хьахвина ву. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа ца дезаш хилла адама, вуьзчий тӀехь яамаш яар чӀогӀа дезаш ца хилла цунна. Цул совнаха вуьззина яам яар дезаш ца хилла вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхаа декъе, хӀара хьайн хьера кхаа декъе а екъи, цхьа дакъа садахь дита, цхьа дакъа маларна, цхьа дакъа юучунна аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цхьа нах болчуьнга вахана, цара юучуьнга кхайкхина охьахевшина Ӏаш, и цхьаъ вара боху, гуттар а чӀогӀа яам юуш вара иза. Юха ца волуш яам юуш вара иза. И дукха яам йиъна, и шен кийрара хи тӀехь, и ша мийла хила йолуш цхьайолу хӀумаш юха хьагӀерташ, Ӏаьпш олу цунах, отрыжкаш еш воллуш, оццул хьоле а ваьлла, и яам юучу хенахь, пайхамар элира цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма де и хӀума аьлла. «كف عن جشأتك», аьлла. И цхьа и Ӏаьпш, и багӀар, нохчийн маттахь иштта олу цунах. И ма алалаш, ма ала иза, тоийта иза аьлла. Иза оцунах вайн билгалдолу, иза хьан мича-мича и гӀовгӀа етар, и дика ца хилар, и хьулде баха, и гучу ма даккха баха, цуьлла совнаха хӀокхахьа лууш дерг, дукха яам йиъна, шен барамел сов ваьлла, и хьагӀерташ хилла цуьнан яам. Цо элира тӀаккха: «Дуьнен чохь тӀех буьзна лаьттина хила болуш болу нах кхана догӀучу къематдийнахь тӀех меца лаьттар бу уьш», аьлла, бех меца лаьттар бу уьш аьлла. Цундела чӀогӀа элчанна ца дезара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀех барамел сов ваьлла яамаш, хьан дукха яамаш кечъярий, эхь юур йолчул сов, барамел сов яамаш гӀовш еттарий, тӀаккха и яамаш дӀакхийсар, схьакхийсара, чӀогӀа бусалба динехь дезна дац иза. Цундела яама ша шен яалур йолччулца, тӀаккха кечйой, совнах цунах исраф ца деш, я сов яьккхина лулахошка дӀаяхьа нийят далахь, тӀаккха сов яккха мегар ду, амма шен чохь елахь, совнаха исраф дан мегар дац юучуьнгахь, молучуьнгахь. Иштта эцу даккхийчу къиношех ду хьуна ямартло яр. Ямартло яр. الغدر والخيانة من صفات المنافقين. Ямартло яр, тешнабехк бар, иза мунепикъашна белхаш бу уьш. فالمنافق إذا عاهد غدر. Мунепикъ стаг ша чӀагӀо йичи, чӀагӀо йогӀа йой, тешнабехк бо хьуна. ومن أمنه الناس على أموالهم وعهودهم ومواثيقهم. Мила валахь, наха шега шига цхьа тешам белла шайн даьхнин тӀехь, я шайгара цхьа чӀагӀонаш тӀехь, ямартло йо цо, тешнабехк бо цо. Иштта хила болуш болнуш, и сакхталлаш шайгахь йолуш берш, кхана долчу къематан дийнахь чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀиттор бу Дала уьш. ЧӀогӀа юьхьӀаьржа хӀиттор бу уьш. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إذا جمع الله الأولين والآخرين يوم القيامة. ХӀара Адам пайхамар кхоьлличхьана дуьйна, хӀокху дуьнен чохь, хӀара дуьне дохкалц мел хилла долуш долу адам ша дерриге а умматаша хьагулдинчу хенахь, يرفع لكل غادر لواء. ХӀора дуьнен чохь ямартло йина, тешнабехк бина хила волуш волчунна, цуьнан байракх ойбур ю аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀехь язйина а хир ду оцу байракх тӀехь, ямарт стаг ву аьлла, язйина хир ду аьлла, цхьанхьа вукхахь аьлла, хӀара и кхайкхор ву аьлла, цуьнан тӀехь гонахьа кхайкхор ву иза, хӀара хьенехан ямартло йина хьенех ву хӀара бохуш, цуьнан шен байракх а бина нахана юкъахь хьакъастийна билгалваьккхина хир ву иза аьлла. Аллаху акбар! АллахӀ Ӏалашдойла вай иштта ямартлонах а, тешнабехках а. ГӀадир мила ву, ямартло йийриг мила ву, тешнабехк бийриг мила ву иза аьлча, иза дер ву шега белла хила болуш болу тешам ма, и лар а ца беш, и тешам бохьа а бина, тешнабехк бинарг ву иза. Шега белла тешам лар а ца бинарг ву иза. Цуьнан ойбур ю хьуна кхана догӀучу къематдийнахь, йоккха байракх ойбур ю цуьнан. Цо йина хила йолуш йолу ямартло йоккха мел ю, байракх йоккха а хир ю цуьнан, лакха хьала айбина хир ю цуьнан боху. Цул совнаха, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хьан ма-аллара дӀаэр ду вай: لكل غادر لواء عند إسته يوم القيامة. ХӀора дуьнен чохь ямартло, тешнабехк мел бина хила волуш волчунна, АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь сийсаз веш, цуьнан айбина байракх хир ю хьуна, и байракх цуьнан тӀехьа йоьллина хир ю хьуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И сийсаз веш, иштта хьахийна ду иза. АллахӀ Дала оцу ямартлонах а, тешнабехках а Ӏалашдойла вай. Иштта болх бу оцу ямартлонна, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша реза мел воцчу къиношах Ӏалашдойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайгара даьллачун АллахӀ Дала гечдойла, Шен дикачу а, цӀеначу лайшех дойла вай сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта оцу ямартлонна юкъадогӀуш кхин дуккха белхаш ду. ИншааллахӀ, уьш тӀедогӀучу хьехамехь билгалдохур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху оцу ямартлонна хьокъехь: ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Мила валахь, дуьнен чохь ша ямартло йинарг мила валахь, ша йина ямартло эцна хьавогӀур ву иза кхана догӀучу къематдийнахь. ТӀаккха хӀоранна а ша хьакъ долу бекхам ша бийр а бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьана дийнахь Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна юкъахь хьехам бан дӀахӀоьттира. И хьехам бан волавелира, цо хьахийра ямартло, хьахийра цо, тешнабехк хьахбира цо. Ма чӀогӀа баьржина бу вайна юкъахь и тешнабехк, и ямартло. Тахана хьох теша а тешна, аса хьан дийцича, и сан тешам, аса хьайга белла хила болуш болу тешам лар ца бар. Аса хьайга дийцина хила долуш долу тешам, хьо тешаме кхетта, хьоьга дийцина хила долуш долу хӀума ахь и лар ца дар. Я ахь цхьаъ дийцина, вайшимма дийцина хила долуш долу цхьа хӀума кхана Ӏуьйранна, ахь и кхочуш ца дар, ахь и дохадар. Иза ю и ямартлонаш вайна юкъахь, я ма ю иштта. Иза баккхийчу белхашех бу иза. Дош лар ца дар. Цуьнан дуьхьа и дош лар ца дар ду-кх иза. Кхидерг хьехам а ма де, дош вай къонахойша даимана шайн дош дуй меттана лелийна ду. Дуй ца бууш, къонахчо дош деллий, дуй баа оьшуш доцуш. Иштта хила дезаш ду къонахчун къамел. Аьллий, чекхдаьлла иза. ЦӀа хийцалур доцуш. Дийр ду аьллий, тӀелаьцний, чекхдаьлла иза. Иштта хила везаш ву къонах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта тӀеттӀа нисдойла вай. ИншааллахӀ, тӀедогӀучу хьехамехь хьахор ду вай ямарт хила болуш болчу нахана кхана догӀучу къематдийнахь церан хин долуш долу хьал. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу ямартлонах а, Ша реза мел воцчух а. Ассаламу Ӏалайкум.